Tong. Kwrwi. Bahai choli tong vote? Bahai ma tong taklai o upo nirbachon o? Bo dui. Abo party rok kwplai wngkha to hai. Ang hai rok kuno wansuk wansuk tongmani. Chini je mote khai Motha ono. Phainai? Bon jitinai. Oro rok le bom hai choli tong. Vote rok kuno problem rok kam hai rok to tong? Problem kwrwi. Acha, bo vote kendro mane bwswk nong kwlai omo? Ha? 46 kendro. 46 kendro. Na 46 ni bwswk, bwswk number ward bo? Ward. Ward ang kok to. Ya bole ang. O ke so mai. 43 booth center. Oro chini 43 o Mothani no voter besi, chwng asa khlaio chini candidate Satnam nam, Baburam Satnami bono vote mannai hwnwi. Chwng asa khlaio. Tabuk jora bwswk percent? Tabuk jora 45% thangkha, abai ekta onuman tongo ebong approx chwng kintu manya abo wngkha nwi se mannai presiding officer o aro nwi se nongkhornai. Chwng oro kaham khlai oro bai buini aro bai chwng miliyo motamuti ekta approx 45% chwng thangkhana hai mone khlaio ta. Acha, vote rok de tong kwchang khe choli tong na kono ekta hangama rok? Vote ba kwchang khlai no choli tongo, kintu phungo khai kisa wngkha wngkha. Tamo wngkha phungo? Jamela khai o je, ei, tamo, VVPAT, VVPAT ni je number phaimani abo miliya wngkha chwng ses porjonto returning officer ni aroni original je number manai chwng abo start khlai rikha. Vote koita no simi choli khna phungo? Phungo chwng 7:50 na, iya ba, etar agoi 7:15, 16, kintu oi tarar kita ko eta ei testing e ekটু সময়টা লাগবে, এর লিগে একটু দেরি হয়েছে।